Китайра сарӑлнӑ коронавируса пула пирӗн ҫӗршыври аптека сентрисем ҫинче те медицина маскисем нумайлӑха тытӑнса тӑмаҫҫӗ. Иртнӗ кунсенче ҫак тавара туянасси виҫӗ хут ӳснӗ. Унпа пӗрле хаксем те. Маларах фармацевтсем пӗр маскӑна вӑтамран вунӑ тенкӗпе сутнӑ пулсан халӗ самай хаклӑрах. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин вируспа кӗрешмелли эмелсен тата чиртен хӳтӗленмелли хатӗрсен хакне ӳстерекен аптекӑсен лицензине туртса илесси пирки асӑрхаттарнӑ пулин те йӗркене пӑсакансем пур. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫынни ӳкернӗ ҫак сӑнӳкерчӗк чылай социаллӑ тытӑмра сарӑлнӑ. Тӑван хулинче вӑл виҫӗ маскӑна 60 тенкӗпе туяннӑ. Шупашкарти аптекӑсем вара тата хаклӑрахпа, 70 тенкӗпе сӗннӗ. Ку видеона пире «Мобильный репортер» рубрикӑна ярса панӑ. Рекламӑлакансене ӗненес пулсан шӑпах коронавирусран сыхлакан маскӑсене Николаев урамӗнчи пӗр аптекӑра сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа чылайӑшӗ унта васкать. Видеона ӳкерекен те маска туянас тесе кӗнӗ, анчах пушӑ алӑпах тухма тивнӗ, юлман. Сӑмах май, ку аптекӑра кӑна мар. Ҫак кунсенче республикӑри Сывлӑх сыхлавӗн министерствин сайтӗнче хыпар тухнӑччӗ. Ятарлӑ канашлура медицина маскисемпе вируса хирӗҫ кӗрешекен препаратсене хаклатмалла маррине сӳтсе явнӑ. Анчах унта мӗнпур фармацевт ҫитеймен пулмалла е усламҫӑсем мӗн каланине тимлӗ итлемен. Роспотребнадзор тата ҫӗршыври Сывлӑх сыхлавӗн министерствин хушӑвӗпе вырӑнти лару-тӑрӑва сӑнаса йӗркене кӗртмелле. Ҫавна май халӑх тӗрӗслевӗ парти проекчӗн хастарӗсем те Шупашкарти аптекӑсем тӑрӑх рейда тухрӗҫ. Коронавирусран хӳтӗлекен эмел, маскӑсем пуррипе, хаксемпе кӑсӑкланчӗҫ. Эпир паян тӗрлӗ аптекӑсенче пултӑмӑр, проверить турӑмӑр. Пур-ши унта маскӑсем? Хӑш-пӗр аптекӑсенче маскӑсем пур, хӑш-пӗр аптекӑсенче маскӑсем ҫуккӑ. Пролетари урамӗнче юнашарах темиҫе аптека. Тӗрӗслекенсем ҫитнӗ пирвайхи пунктра маскӑсем ҫук. Вӗсене эрне каялла сутса пӗтернӗ. Ун чухне харӑсах 40-50 илнисем те пулнине калать кунти ертӳҫӗ. Ун чухне пӗрне тӑватӑ тенкӗпе сутнӑ. Тӗнчери сарӑлакан вирусран хӳтӗленмелли эмеле хальлӗхе кӳрсе килмен. Кӳршӗри аптекӑра та лару-тӑру ҫавнашкалах. Маскӑсем пока ҫук пӗтнӗ. Но пӗр эрне каялла анчах пӗтнӗ, искелеҫҫӗ обязательно. Ун чухне мӗн хакпа пулнӑ вӗсем маскӑсем? Вӗсем тӑватӑ тенкӗ пулнӑ. Ытлашши ҫам пек, ну, питӗ цена пӗчӗккӗ все равно, но халь пӗлместпӗр миҫепе килеҫҫӗ. Мускавра даже вон мӗнле хаксам калаҫҫӗ. Ну, ҫынсем ыйтаҫҫӗ-ха ӗнтӗ. Ыйтаҫҫӗ. Ҫывӑхри тепӗр аптекӑра маскӑсем пур, виҫҫӗшӗ 26 тенкӗ. Кунти фармацевтсем каланӑ тӑрӑх, коронавирус хаксене нимӗнле витӗм те кӳмен. Тӗнчери усал амакран хӳтӗленмелли эмел вара хальлӗхе килсе ҫитеймен. Халӑх тӗрӗслевӗ ятарлӑ хушӑва пурнӑҫласа хулари мӗнпур аптекӑна ҫитме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Евгения Зиновьева, Владимир Синдеев.